Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Asa masuk mahita tu acara kebaktian tapasonang marohata perjulu mahita martangyang nahoho. Amin. Tapuji Tuhata Marede Mahita nomor 125. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia natuma palangit dohot tanoon. Amen. Gok asni rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do menjadi akkalangit, marulupulup mahamu ale akka partigor mangasahon Jehovah, talup do marede akka na ujur marroha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatamdo iku manau kami jalarap mate dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuha sangapon, sai parrohai mahami asa uduk kami tulomoni roham, jalahot hami diha porsiaun nature, asa totok kami makirim diha heod do diha sangapos sugut,
silehonomu tuaka naporsea diho. Amin. Tapuji Tuhatta maredde mahita. Tangi hokamuma sikap mipatik di minggu tasadarion imasan 5 Musa biddu 10 tolu ayat 5 songonon ma didok disi ikon Jahoba debata munai tama ihutonom muna jala marhabiaratu ibana huhut mengaradoti akatonana jala tumangihon suarana huhut marpangoloyot dohot marpasikat tungatu ibana ido sahatna atong rap mangidogogo mahita mangulahon naubar tupatiki. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naubar tupatikmi. Amen. Tapuji Tuhatta maredde mahita. Tatopotima dosat tanah godangi tuadopan debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupaon hasesani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham.
Saya asi maroham dihami akan mangarsak dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami. Lehon matu hami toddimna badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor syaun. Lahu manggota penasa dosa dohot rohapor tibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pelian nama ngolu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesan dosata. Musat peak kadolok jalahu mutal akarobean. Alai anggo parasini rohaku nasotupa musat siakko. Jala padan ni hadamyokku nasotupa humordit ninna Jahoba siasiho. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Turpuk epistel di Minggu Tasadarion, Imasian Pesalmen, 20 mamukamai ayat sada, sahat rodi ayat 10 tolu, asata jahama marsika soring hami mana parjolo, laos di ayat napar pudian non, rap mahita saluhutna. Puji-pujian marningot haluaun sian hagogotan, edde sian sidapit laho pasahaton bagasi tu debata. Ale Jahoba di bataku, tu hodo ahu mangangguhi, jala di pamaluk hodo ahu. Puji ma Jahoba hamu ale akka manusia, jala edeo kamu ma barita ni habadionnai. Alai angguahu nikudo, saleleng sonangahu, dak tagamon humordit aha saleleng lelengna. Tuhodo ahu jauh-jauh ali Jahoba, jala tu Jahoba do ahu marhu raja. Saya tangihon ma ali Jahoba jala asiro hamida ahu. Saya homa si partupak diahu ali Jahoba. Rap mahita di ayat 10 tolu. Asa pujion ni hamulian ni todiku ho. Damar pasadia. Saya pujiok kudoho ale Jahoba debataku saleleng-lelengna. Ido sahatna mertua ma natumangion hatan debata jala naung peopsa. Amin. Ta puji Tuhata marede mahita.
Taha tidak koma hapor siau tei, songon nani hati dak koni dongata sa hapor siau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuan si Maria, na gabe-gabean satot di parbadia, adorang sohabuboan. Ido tuhata natumaon na berni di pangumuman selatus na mate terpajal do ibana di hauk narsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolo di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di siba ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea todi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatau panyala Kristen akka nabadia dohot dihasan dosa dohot dihatai namadok mulak mangul so daeng ni halak naum mate dohot diangoluan nasora suda amin. Tabigema korlansia dung sepuli di uduti manon ina kamis dohot ama shalom.
Tabi gema titing na masa dohot si pamasaw ni huriatta di bagasan na saminggon. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhukna. Tapayutihu matiting na maragam di Minggu 4 Mei 2025. Nomor sedah goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Misericordias Domini lapatanna go asini rohani Jehovah do tanoon. Topik Minggu Satia makaholongi doho mangihuton Yesus. 2. Kelompok kortu hari Minggu 10 Mei 2025. Di pukul 7.30 na mangisikor gabungan parupuan ama Jericho and Harmonic. Di pukul 10 ama Salom remaja. Di pukul 10.07 ama Huria and HKBP. Nomor 3 ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 10 Mei 2025 nanaingro hita memakai bahasa Batak. Nomor 4 pertukaran pelayan firman. Di hari Minggu sedarion saudo di Patupa HKBP Distrik 20 de Boskap pertukaran pelayan firman di wilayah 1. Namar jamita di Huriatta di pukul 7.30 WIB Pendeta Paber Lubatobing Padita HKBP Resort Bakom Cilengsi. Di pukul 10 WIB Pendeta Immanuel Panjaitan MTH Alalaos manguluhon kunjungan punguan kor ama HKBP Menteng Lama. Di pukul 10 WIB Bibel Pro Mas Naria Pasaribu uluan ni HKBP Bethlehem Cilebut. Ia Padita Sian Huriatta Padita Adolf Tasman Nababan STH Makubasi tu HKBP Agape Resort Depok Timur pukul 7.30 WIB. Pendeta Esron B Tapubolon MTH Makubasi tu HKBP Bogor pukul 10.07 WIB. Napalimahon amplop pembangunan. Di hari Minggu sadarion patupau tado papungu amplop pembangunan tapasaha mai di pilihan napaduahon. Napaonopon patadahon calon situa. Tua manami doho inanami calon situa nujahami Guarnasida Roma 70. Mulai Minggu sadarion gabe calon situa ma di Huriatta ima naparjolo inang remi sitanggang sian sektor Philadelphia. Napaduahon amang ubul Pikri Ependi Siaturi sian sektor Philadelphia. Napatoluhon amang saud pahala tua Padiangan sian sektor Sion. Napaopaton amang Janindo Hasiholan Sidauruk sian sektor Sion. Napalimahon amang Labok Halomoan Sitorus sian sektor Filipi. Pinangido matu amanami nanami naung hugo arihami asaroma hamu tujolo rabdoh keluarga lahon patadaho diri. Oma amanginang dihita salukna mulai Minggu tasaderion nagabe calon situa di Huriatta Makubasi Pakubasio di Huria HKBP Cimanggis. Mauliatema hudul mahamu amanginang. Nomor 7 Pasha ulos turuas nama rumur 70 tahun. Di Minggu sadarion di kebaktian pukul 10 WIB
patupau ni huriat tado pasa ulus tu ruas na marumur 70 tahun ima tu inang Rosna Borumunte sian sektor Kolose di pasaha ma ianon dung sipul majahatiting. Nom napawaluhon tamu huria di minggu ta sadario di kebatia pukul 10 wib rodo tamu ni huriat taima punguan ama HKBP Menteng Lama nani uluhon yamang padita Immanuel Panjaitan MTH jaladung sipul kebaktian di patupado acara ramah tama di gereja lantai seda nani adopan ni seksi ama doho punguan ama huria napasiahon pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 6 Mei 2025 di sektor Korintus di sektor Judea keluarga Esihite Borupurba alamat Jalan Uada suku Gang Belong di sektor Kanaan keluarga Nyonya ST Tobing Boru Simajutak alamat Perumahan Gaharu di sektor Efesus keluarga S Sinaga Boru Manalu alamat Jalan Pekapura nomor 11 RT 08 RW 04 di sektor Galatia keluarga M Simajutak Boru Tabunan alamat Jalan Dongkal Gang Sanen Sukatani di sektor Filipi di keluarga N Sitijak Boru Sinaga alamat Gang Kenanga Gadok Cisalak di sektor Philadelphia keluarga B Sitopul Boru Pasaribu alamat Gang Pale di hari Rabu tanggal 7 Mei 2025 di sektor Sion keluarga Telu Banggaul Boru Purba alamat Jalan Bakti Abri di sektor Betania keluarga P Silaban Boru Tapu Bolon alamat Jalan Radio 11 nomor 4 Komplek RRI di sektor Roma di Bagas keluarga Nyonya Manulang Boru Munte alamat Jalan Pekapuran Raya Sukatani di sektor Nasaret di Bagas keluarga Telibong Boru Lubaraja alamat Kapung Babakan Rawakalong di sektor Kolose di Bagas keluarga Nyonya Kasilaban Boru Sitijak alamat Cisalak Pasar di sektor Bethlehem di Bagas keluarga B Hasugian Boru Barutu alamat Banjara Pucung RT 01 RW 05 nomor onom Cilangkap nomor 10 PA Gabungan Paropuan di hari Rabu tanggal 7 Mei 2025 di Patupa Huriat Tado PA Gabungan Paropuan masuk pukul 10 WIB pinangido matu sude Paropuan dan sude sektor Asaroma Hita Madohotisa Sapul Sada seminar bahaya gadget di hari Sabtu 10 Mei 2025 nanengro di Patupa Huriat Tado seminar bahaya gadget tu remaja dohot naposobulung maringanan di gereja lantai seda mulai pukul 10 WIB napa 12 hon papungu tupak tu distrik di hari Minggu 10 Mei 2025 nanengro patupau tado papungu amplop ima tupak tu dukungan pakkowasion ni HKBP distrik 20 lalu de Boskap 10 tolu pembinaan parhalado HKBP Cimanggis rap dohot keluarga di hari Senin sampai dengan Selasa 12 sampai dengan 13 Mei 2025 patupau ni huriat tado pembinaan parhalado rap dohot keluarga maringanan di pilla pluser pinangido matusude parhalado rap dohot keluarga asa madohoti pembinaan jala pasahaton kontribusi 200.000 per keluarga. Nomor 14 basar makanan di Patupa Naposo Bulung ni huriat tado basar makanan doho ede puji-pujian dalam nasida laho pasikopon hahurangad dana retreat nasida di Patupa mai opat kali ima di hari Minggu tanggal 10 seda tanggal 10 lalu tanggal 25 Mei doho tanggal 1 Juni 2025 ganup dung sipul kebaktian minggu 15 dak dana nasorang
na di hari Minggu 27 Mei April 2025 nasalpu di basa-basa hotuata do sada dana boru di keluarga Abdi Purba Boru Manulang sian sektor Judea hipasdo danaki suang songoni nang natorasna saplonom ruas nagok mulai minggu tasadarion gabe ruas nagok ma di huriatta ima ira yanti boru batuara masuk sektor Judea 10 informasi panitia pembangunan domu tu rencana pembangunan penyekatan gedung lantai sada husung gulihami matuhita sahuria asa tasari homa mengalehon sian las nirohata tanggung jawab naung diatur hosian ganu sektor dohot pangurupion sian ukka nirohata asa tumimu boi diulahu panitia pembangunani rekening panitia BRI sekian adong do diwarta. Informasi keuangan panitia pembangunan per Sabtu 3 Mei 2025 boi mata bereng di warta masing-masing. Sapulelu torok ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 27 April 2025 230 halak. Sapulusia ruas nama ulang tahun kelahiran 20 sia halak ulang tahun pernikahan 5 keluarga Padita Dohok Perhalado HKBP Cimanggis pasahaton selama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 5 sampai 11 Mei 2025 hatani debatana pasikopol lasni rohamuna tarsurat di Jesaya opak plonom ayat opat saha rodi hatutuamu sai totong doahu jala rodi na ubanon sai ahudo mengusung hamu ahudo mabahesa na sai laon ahudo mangopa ahudo mangabing jala ahu paluahon nuaeng 20 pilihan iuran diakoni sosial torok na pasatu pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasab mingguon 10 kepala keluarga godangna Rp2.525.000 20 sada pilihan bulanan manang tahunan torok na pasatu pilihan bulanan manang tahunan di bagasab mingguon 20 kepala keluarga godangna Rp4.130.000 mau lihat tema di pasak huria tu sudah ruas naung pasatu pilihan bulanan do iuran diakoni sosial sahat tu bulan Mei 2025 tuakkan aso pasahat dope taingok ma amanginang maka rikoton pasahat to ganuk bulat tu huria marhite parhalado sektor tak napa 22 hon keuangan huria sia juta sia 120.425 rupiah pembangunan 1.055.300 rupiah sentralisasi manang pusat 10.114.775 rupiah jumlah 21.110.500 rupiah molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radido hami padenggaton songoni matiting nama sadoho si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta saya di pasu-pasu tuam ma piliani bain sangap di goarna amin saunari Roma tujulo inang nama jalo ulus naung marumur 70 tahun inang Rosna Borumunte sian sektor Kolose
Dia manami do inanami parhalado donga parhalado tujulo mahita saluna. Madongani amang padita pasaton ulus tu sahala ruas naung marumur 70 tahun. Taudutima acarata, tabegema kor sian ama huria, duksi pulian non diuduti dohot kor ama sian HKBP Menteng Lama.
Tau duti acara ta tapuji matuhata huhutma tapa pengupelian sada A dohot sada B. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madi hita saluhutna. Amanami do inanami hita napungu dison adorang so pesatami barita nauli tu hita sude songotabi horas-horas
sian huria HKBP Menteng Lama Jakarta pasahatan tabi tu hita sude hors madi hita hamu. Hami sian HKBP Menteng Lama topet di bagasan tikion adong seda program na pinatupa marhiti di seksi ama di son punguan ama huria HKBP Menteng Lama torok nanakin nama rede ima 22 halak wetok kami alehami na pungu di son adoh di si ima sekitar 32 halak mak adok 10 halak na mendampingi dia ka amaon oma hasurungan dia ka amaon nade ikon didampingi do nasida asa semangat nasida ra dia mu amanami do inanami dang apala patadoku be ya wate nga produk lama do nade jadi dak pola patadoku wate jala di sodo inata soripada nan mandohoti hami nang yanakon nami di son Kristian jadi mulai ate mai tua hata di parsaurat kion anggiap mak di sude aka parsaurat kion lapat tabang gugu di hita tahu pasamakon goarni itu hata itu hata nagabi ujahan di bagasan minggu sedarion ima di minggu misericordias domini ima siang surat ni epauni si Johannes bidu 20 sada hujah hamasian ayat 15 ro di ayat 10 sia songonom madu di sini asadung mangan nasida di dok Yesus matu si Simon Petrus ale Simon anak ni si Jonas humolong doro hamdiahu sian akaon jadi di dok matu ibana ulu Tuhan di boto hodo holong ni rohaku diho jadi di Yesus matu ibana parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungini na musema padua helion Simon anak ni si Jonas holong doro hamdiau. Jadi diduk matu ibana ulu Tuhan di boto hodo holong ni rohaku diho. Dungi diduk matu ibana parmahani ma akai biru-biruku. Dungi didok ma patulu helio tu ibana Simon anak ni si Jonas holong doro hamdiau jadi marsak marohani si Petrus ala patulu helihon didok tu ibana holong doro hamdiau jadi didok matu ibana saluhutna ali Tuhan di botoho ditadahudo holong ni rohaku diho dungi didok Yesus matu ibana parmahani ma aka biru-biruku tutu si tutu do na hudok tuho andorang uposo do peho hodo makoho si dirim lama nopot lomo ni roham ale dung batua ho surdukonomu ma tangamu jadi hohosani naliban maho jala togi honon namaho tu nasohina lomoho ni roham alai marhiti sian hatana odeng di paluba do ibana manang songo dia parmatena lau pasangapo debata jadi dung didok songo nini nama mado ibana ihuton maahu ima sahatna dihita salukna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ra ngabui taranap songo dia do maksud do tujuan ni tu hatta ubat pola tulu hali di sukuni bana tu si Petrus sate ima hatana mandong ali Simon anak ni si Jonas humolong doro hamdiahu sian akaon sugra tagobar hodo adong sahalak maluku tuhita sugari contoh majo sada ina tu amat tanah pung nisiedu manang ama nisiedu ai holong doro hamdiau do pe nakan bah ai na sui boto holo na holong doro hakku di honda kan olo sampai tulu hali tahe di suku tu amat taniba
Holong ni roh buat do tahe. Biasanya mau lo pengalaman mu nate nang tarbuamai. Ado alusnya amat tahun. Pasti do amat tahun di dok. Ai sanksi do pe mamereng rohaku tuh hasian kan idui. Atik pe anggo kejujurannya maun perlu do pinasukunon nade kan. Sepata do songoni do. Anggo alus namuraru ya te kan songoni di. Jadi mau ladong do di hita kama aro suku-sukun akaina mana inata suripada songoni terbuat do rohatta. Ado na di bagas rohamuna sugari terjadi songoni. Masih dok kono muna na di adong do kecurigaan inata dua nina kan. Apa yang mai kan? Pelagi umpama amata somalna dang marparfum mana sejabu lau borhat kariju ali topu marparfum di anggo inata ma ama di ada apa ini? Kok beda ngoli hatani Jakarta? Ada apa sih katanya kan? Dang nala ni Jakarta udah tong tarsongoni deui. Tarsongoni mai. Tarsongoni mah diamu akan hina holongan di ngulut tau. Sipata lau pati kosong hajong jongon diba perlu dua dong suku-suku nate. Dakol ama tu hina indah tu ama sudah do di tonga-tonga ni ngulut ta. Ikon nalung do sada tes case di ngulut tau nate. Botamu do tes case tahe. Danga setung di dok kamu teh madah patu sibile peditei dung di Jakarta ter pasi kasih kok kata ini na dangi oleh ni mana woto tes kes ni na nak woto tu akan apa semasuk kun nate idi oludi sarupa oleh sekolah kana poso nah songoni do Tuhan Yesus tu si Petrus ada satu pengalaman yang terjadi ala nga baru do tabul sate pasion baru ari parengotan hama mate haheheon kan kita kan sonari masih dalam bentuk pasca kebangkitan dua tahun pasca kebangkitan takas do diingot Tuhan Yesus do songo dia pangaloni si Simon Petrus molo disukun ibano sampai 3 hari dakolan keseriusan Tuhan Yesus lau manukuton boado hasisit tong ni pangoloyon ni si Petrus mangihuton Yesus. Ale nang dipaingo dipaulak do. 3 hari tahe disuadahon si Petrus ditiki ada orang so tersilang Tuhan Yesus. 2 hari. Barjulu kan adu manukun. Ai hodok saya dan siani ni nak ada ngawa. Dangarong daud ido ikan badua di sukun. Apalagi anak buru do manukuni kan. Bah aku sia rupa mi takas do do namani gudut ko. Daun ngasalah mamerek ko. Haru marganami pe asing dok kan ido isalana kan. Gotu Yesus marga baji tadi anggu au daun. Marga hado teh. Kalau manang marga silaban tarsong nima. Iri. Karena kau di. Takas dui. Bahkan di sualo ni mana. Ai ngiri dua teh. Molo songoni molo tak bayak ko memuse, bayak ko maju. Saya rak dok Tuhan Yesus. Na saya lawan AHP lapatan na. Merdela tu dia rap dengan sikop boleh didok istilah ni pardongan ni Yesus do si Petrus balapatan na basongon lagu ni anak ni dan bukan monggo songon lo burjuni Tuhan Yesus ada di anak medan mati demi kawan waduh anggo sonari dah ngalong beya te songoni maul di holan ede do ya dong mati demi kawan apa dak songoni
na didok di paulak Tuhan Yesus songo dia mah hajongjongan ni ngolu na mangito Tuhan ni sahatu dia do hahotan di mana kesetiaan ia deh. Ale tu alima Tuhan Yesus dang pendendam ade. Sugari do di bereng songo ni masugari songo paro kata majo secara hajol maon pakeot be si Petruson asugari songo hita jol makadangkan ngosongonon nga burju iba tuson HP tongdo di suadaon ibe iba Roma muse pakeot be si Petrus songonon molo di ukuran ni hita jol ma di portibion ada pakeot ni ate dak kaposa ni ini anggotiki dengkan gulu niba bah horas lang na kan ini horas le babai amai isi iba bukan hebat nih loh deh ale molo nungo ngaro disurbuni aka masalah danganuk tulang-tulang na dison ngado ngaha benting tulang lo omai ale tu ali medak songoni Yesus marada puhita jol mau nate si Petrus nang songoni ale justru di paulak dipulihkan kembali ada jalan tetap yang baik dilakukan oleh Tuhan Yesus kepada setiap orang. Ido didok si Paulus songon parahoni Kristus Yesus ma parahon muna odong na paleriko ningolut tol songon nama itu Yesus. Ani memang anggo alus ini memang anggo saya sulikit do hudalemi sifat ni si Petrus son memang mungkin emosinya cukup luar biasa dong semangatnya luar biasa apa sabutulna molo didok ali Simon anak isi Jonas molo ndoro hambiau masih mampu do pedido ibana lu Tuhan di boto hodo holong ni rohaku di ho anggo au madok di tiki mangalusi si Petruson dan lagu songonon dak songon apar jolibe manang songo dia be tergasip sudah ya kahalako Tuhan anggo au dang na tergasip dak pe di parsuadon akadongan naupe Tuhan Yesus anggo au laso jadi do tergasip tetak dalam artinya bolo bahasa kesetian ninakan bayi mana kiningan nih anggo udang sudah holokku tuk sakala pe au gabe alani ho radi mau tarsongoni ma ale main kiningan sebetul maile do si Petrus di sono ulu Tuhan di boto hodo rohaku nakan ulu Tuhan di boto hodo rohaku apa sebelum maile di ala diingot imana dak menepati janji dang tepat janji jadi manang ICP siap kita yang tidak tepat dengan janjinya biasanya orang-orang ini adalah orang-orang yang mana teh sulit dipercaya do teh istilah naik ini kalau sekali dua kali bisalah kurang tepat janji kalau sudah berkali-kali ngatorus do kalau na merjaji molo didok hata merjaji calling bahasa didok jol mate merjaji calling holan alak calling do saya sipata merjaji naso ditepati di oraku do saya didok perjaji calling doi ini garalun nano marsu nakin tapi seorang digarari anggo hata nama dong ikubuan do mangan anggo hata nama dong anggo rusi pecitan ikubuan kulapun na apa doang daun adung bona tahun nami sonari nemse umpamana jo oleh sebab itu mari kita budayakan menepati janji. Biasanya orang yang menepati janjinya yang didorong oleh karena iman kepada Tuhan, apapun kenyataannya, apapun kejadiannya, situasi apapun tetap dia akan setia. Nang dihita pedak di kepardongan di parsari POP songonia deh. Olo lunga do di borhat sian hapor sehaun
bukan emosional, bukan soal perasaan. Nah gue dengan lu hita si patah tebuan di ngoluta alani perasaan di dalam makan dok si dohonota, bukan oleh karena berangkat daripada iman hapor seaon ujungnya buah merseburan lu akahatai dipadohi aladang boy dipertanggungjawabpon alani ahadi aladang borhat sian hapor seaon ni ngol ni jolma dang borhat ibana sian haburjuon na tutuhani ujungna dang boy dipertanggungjawabkan. 25 dia lusi si Petrus nakiningan di do ibana napatuduh halion ahado di nakin jadi marsak ma rohani si Petrus. Molo didok marsak artinya belum bahasa aslinya dia menyesal apa yang sudah dia lakukan buat sahabatnya yang terbaik. Mudah-mudahan dia muamanami doin nami di tonga-tonga ni persaurat tapi manang di dia adong si arsa konota sian diri niba molo nunga tarajumi jujud marsala iba maradepon manang isepe nagudang di ngoluon dang marsak ngabinain na salah ngagudang mabayan menderita halak alidang marsak rohana balik sedo buah 25 enam kan ulu songi dia ngoluni kita tolma kalau si Petrus dah marsak lo rohana diarsak kon imana do dirina ala ahana ni do imana ahana di ikrahun imana ahana di hajok-jokon imana di tonga-tonga ni ngoluna dan apalah tigor di ulo ni mana di tonga-tonga ni perdalin ngoluna alai 25 tu hatta Yesus gok asini rohado Jahoba di tanoon miseri cordias domini gok asini rohani Jahoba tanoon 25 gok asini roha di hita te Tuhan ini di bagas ngolut taon dang dijujur akahasalatei dang dijujur pangalahotei di tonga-tonga ni ngoluta geri ada baliksa dili untuk kesempatan dili untuk hita buano hita asa hehe hita lau mangula dia ka ulaon asa terpasu-pasu di salhun aka parnguluat tayate oleh ante madi Tuhan tate marsak do rohani si Petrus ala patulu halihon di dok tu ibana holong do roham diahu namangihun gabe dia lusi ibana ma di boto hodo Tuhan holong ni rohakku tuho namangihun nama saya tebu dalam gabe sada tantangan be di ngoluni halak naung mangarsakon di pambahenan nai ido didok Tuhan Yesus tu si Petrus parmahani ma aka biru-biruku. Olah ni do pangidon ni Tuhan ni. Parmahani ma biru-biruku. Gembalakanlah umatku atau domba-dombaku. Odo tugas di hita diamu nahina holongan. Penyesalan, pengakuan dalam hidup kita sebagai orang yang sudah menerima anugerah Allah selalu dibarengi dengan tugas dalam hidup kita. Gembalakanlah domba-dombaku. Molo secara ubidang berengot tapadok ni Tuhan Yesus, mari kita melakukan pelayanan dalam bentuk beberapa dimensi ngulitau. Molo didok parmahani ma biru-biruku. Suatu ngadong dipikir kamu do, oh anggoi tugas nih situ dah, situ di badita do ya, akabibel pro. Sudah do kita diutus di jo lahu marmahani biru-biru. Biru-biru itu hatta. Sudah do kita adong biru-biru napi nasahat itu hatta di kita. Adong do.
Kolan di tengah-tengah ni huria, nang di tengah-tengah ni haruason, alai di tengah-tengah ni keluarga pehita, di jauh jala di pasangat do biru-biru tu hita, akai anak ko nakaburu. Parmahani ma biru-biruku, gembalakanlah domba-dombaku. Ane mau memakai hataon parmahani ma biru-biruon nate. Pitoralung mandigor kita mau tu hitan ina di nalahu marmahani ya teh. Ane anggo di zaman wahengon nak boleh kita lapatan na kembali tusi. Godang lo na ikut parmahanata. Alai anong masada suku jolma ay buah mana yang marmahani menggembalakan orang harwau sendiri pe dak tergembalaon nau diriku anggo ikonido perjulu ate dak terbaik kita mangarahon halak dak terbaik kita dinalaho membuan halak tu Yesus tu akan hinalomoni rohani debata anggo dak perjulu dirita tak permahani. Anggo zaman waeng gudang jolma ido didok anggo marmahani aka halak luar biasa anggo memarahin dirina nama ulan. Kalau contoh nama jokan hidup sadong unang marhata barak si odang baik kung gabi sumama hidada aka amai iko sumam beru hita kana dua-dua ni nakam iko nido tendana hita halak gabi tiruan asa bui bua asa tartugu aka julmai lau tu gereja lau tu punguan lau tu dia asa burjua kaya anakku di keluargai kan idoi malonei ulu sipata talmisien do makatai madoki ulu sipata kan ko dame eda dame hita asa bui angko sonari dak bui bidang masam songoni doi songoni ibeloi. Ya hui nggak do mau memimpin PA bolo di bungan nih para hari Kamis bungan ya. Saya praktek kudu song ini. Holan holak kata wisi bata. Ini holak kata. Hatana wah hebat. Taruh yang hatakan hatana ya saya udok doi hatakan tutungan pora-pora mardisir mardosor. Hatana dosir-sir sedarion marsugut nuah putor aidoi ada jujur yang hitang olusung ini bagaimana kita bisa menggembalakan ini aku yakin do mau burjunia ke amau sedari ku bereng gudang-gudang markur anggo latihan ku rasa songoni mah gudang nate apalagi ama sion laki dengan tebu edei ama huria apalagi sian ama menteng lamaon do ada rasa saya tetap maburju kita kamaun nate aido ai sipata orang-orang niak kainaon di gereja di dia dang naon lasing ada asal mangalue lu tiba mana amatan nabi di jauh aku nama Allah tugu-tuguon ninna ikon hatana lo nati kos ikon uluan ninna sabar ma iba sabar sarma maju amu inang dah mulu adung kamat ta songon namaol ahon arahonoton ale unang tong gabi menyarahamu aka amana burju dong hidup sebenarnya olan ulu pe markor hebati anong do solma amana maula tugu-tuguon nate unang bajo tu gereja do dia haru tuguon ngadi lopa tabu idan do lopan ne tabu di jabu tonglong dangulu mangan nate tabu do lopa dah inna kepala ikan kakap umpamana kan daripada sialang uli-uli doaun nak bayi kau lumai nah gudang kan panggil lama olah nih jadi saya bermain tak huhut martangiang kita deh salah satu itu dalam kehidupan kita adalah memang marmahani tugas yang dilakukan yang diberikan Yesus kepada hidup orang-orang yang percaya marmahani nah kayak anakon apalagi anakon wah nama ulan tuguon wain aturan hita do mengajari nasi gabe halaki anak konido lau mengajari hita diajari nggak gitu lagi mak nggak begitu lagi pak kalau sekarang ini wah sudah ketinggal zaman handphone yang kayak bapak itu katanya wah harus yang S21 S23 wah semua nah lagu dengan SS noengon dak minoto di jenis sehari
Apa dang dipikiri songo dia humisik nih hita te. Gogo nih hita manari aka nariko dia te. Gudang si parmahanion di tengah-tengah ni ngoluta. Parmahani ma biru-biruku. Ale moloporo hati hita di dong. Biru-biru ni de batalo HP. Na dilentu hita ganu. Ikon dohonot tapa ikon ulauta. Ikon radi. Jala iko sebam rohatta lo mangulau ni ate. Sa jugal-jugal ni lapatan na anakku ni ate. Awang bereng lo serupa ni asal gudang lo jual mai puasa saya rotu per mingguan. Dan apa ngamar badak iman ale tong doa. Songna aku ni markir pengarung las ni roh kurang kebahagiaan ate. Ndoh gudang. Nana gudang lu ape jual maun. Aka mau pesoni do ngamar mia ubu nah asing manyo molo songona swadong ubu nah tong do songona melos berengon nah wado tahe nah masau nina nah orang servis do di servis inata do di jauh pikir aku do dah enak udah kan cuma tertekan betin hei deh saya unang mahita gudang na tertekan betin nate ikon adong kebahagiaan, tujuannya berkeluarga, yaitu adalah kebahagiaan, iya tuh kan. Jadi kalau adong kita masih bertanya-tanya soal suku-suku nih Tuhan Yesus nakiningan, pasti kita tidak akan berbahagia. Kalau ada kecurigaan di antara kita pasti nggak ada rasa bahagia itu kan. Baik kok kamu mah dicurigai terus kita, berkeluarga. Tukat terpedang aman ita. Ale mau lunga bolas do ngoluta. Kebahagiaan ini yakin mahita kita dimampukan untuk melakukan apa yang terbaik untuk siapapun dan juga kepada Tuhan. Saya ada tugas di hita unang marna luja bayak koma Yesus mandok tu si Petrus ngadi pabua di lubahodo ikom mate martir do ibana. Saya pikir Petrus pasti terkejut lihat, wah berarti saya harus mati demi Yesus. Itu tes case tadi. Dari si Petrus mungkin nganggo nondang anung be masa hama olon di ngolu. Tapi ada kesulitan lagi. Tetapi apa? Karena dia tahu kehidupan itu tidak selamanya sesuatu kesulitan merupakan sesuatu yang menghambat kita untuk menerima yang disebut dengan berkat Tuhan dalam hidup kita. Manang ise sia kita rade menghadapi tantangan hidup apapun bentuknya, apapun persoalannya dalam hidup kita. Ingatlah, Yesus lebih memahami dan lebih peduli dan dia tahu bagaimana untuk mengarahkan hidup kita. Amin. Itu yang perlu kita pahami. Sadok tugas ta parmahani ma biru-biru. Ahana pina satu hatta. Pasti hidup kita diberikan kekuatan untuk menghadapinya. Amin. Martang yang kita. Ali Tuhan di bata mulia tema di sombar rohanami Tuhan. Di botohodo ali Tuhan. Aka na masa di tengah-tengah di paranguluan nami. Alai moliate ma Tuhan, tung alani asi dohot holong ni roham do di lala rohan nami. Bain boy di parar rohami, mangula-ulon nami. Di jauh hodo hami, di bagasan tikon asa marmahani aka biru-biru napi nasahat ni tu bagasan ngulun nami. Asi marham margugui ma ganup hami Tuhan palas maruhan nami di bagasan tikion ali Tuhan wala sok kami ali Tuhan di saluhud aka persoalan nami di minggu sadarion alani ali Tuhan tabai ma saluhud aka pasu-pasumi di hami asa mulak kami siam bagason di bagasan roha dame lasni roha hatu guon di nalau radi hami marmahani aka biru-biru napi nasahatmu Tuhan. Tuhan di bata buat kami saluhun aka
pakubasion di tonga-tonga ni huriam di hagabi pici manggison di nasa mingguon Tuhan. Saya homatok tong mangalian ringkas ni roha aka amanami inanami dana sekolah minggu aka remaja na posupulu. Saya pasu-pasu manang aka parlalu ali Tuhan. Di nalom manguluhon di saluhun aka pakubasion di tonga-tonga ni sektor-sektor do nang di kategori alpe. Sido ali Tuhan buat kami disude aka program ni huriam di bagasan tahunon ali Tuhan di huriam Cimanggison. Pos derhanami Tuhan nabasa doho ali Tuhan jala tok tong do ditupai hodo saluhut na perlu di tonga-tonga ni huriam ukap maroha ni saluhut dalan dinalaho mangalehon manupahi dia ka udaoni lo sido ali Tuhan buano nami dia ka ruas ni huriam na marulang tahun saya lam tabai ma pasu-pasu ali Tuhan di tonga-tonga ni nguluna sida di ulang tahun pernikahan lam leonoma ima hagabion nang hamuraon nang hasangapon ali Tuhan di tonga-tonga ni aka rumah tangga na sida asongo dia ali Tuhan pasu-pasu masu dewas ni huriam naung pasahaton aka pilihan na Tuhan kapilihan di ganum aka perjupangan di huriam do nang aka pilihan di ganum bulan pilihan di ganum ima dia kuni sosial huhut nang di aka na pasahaton hamuliateon na atong ho matok tong namanupai mengukapon siapa di luar ni langit banua gijangi pasu-pasumia di Tuhan nagudangi tuganuk ruas ni huriam na along di HKBP Cimanggison akan di bagasan persahitan saya pamalu ma Tuhan akan di bagasan paruh kilo na bagas di tonga-tonga ni keluarga manang dia pele Tuhan saya homa mangalehon gogo do mangalen dalan asa boy bukas nasida sian aka biar do holso nasida di paruh kilon nasida diaka keluarga le Tuhan nah so harus sahat dope dipangidoan dia kasih basa-basa le Tuhan homa toktong ale Tuhan na mangalehon aka hagabion aka las ni roha di tonga-tonga ni keluarga kasongoni ali Tuhan di aka sude aka pardaling ulun nami naneng ulun nami saminggu naroon ali Tuhan homa toktong ali Tuhan na madungani hami patapar homa salut aka parmaran daging nang todi pe Tuhan asa bola sami lau mangula jala dapotan ma aka pasu-pasu na gudang di tonga-tonga ni pardaling ulun nami asimaroham nang pasu-pasu ma sudia ka ama khusus na le Tuhan nama melo dirina di bagasan punguan ima di nama muji debah tali Tuhan di tonga-tonga ni huriam di sadarion asa lambi tambai hodo aka pasu-pasu gudang di ulun nasida satu tanganmu mali Tuhan saluhun ngolu do nang diaka padal ngolu nami hola mangasan wali Yesus Kristus martangiang hami tuho amin. Mari dimahita sian nomor 610 laos di semata pasahan piliata napa duahon dohot amplop nang satu itabi. Tuhan
Jong mahita saluhna. Getai hutor Tuhan Yesus sayuna ho sumurute. Tatangnya kuma pilihan nata pasahat di bagasan tikion martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroro anisa luhut silan lehon na dingkan dot nasa uli basa na malutus. Upasatami masih na lehon mitu hami pilihan nami tu ho. Saya jalo may gabi uwam na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa rahasia kami pilihan non pati bulon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam do di porti bion. Buhay marohanami marhiti ti todim. Asal mutadah kami godani silan lehon mitu kami. Asal mgirgiri hamen dok melihat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbedi ama goarmu say Roma harajaunmu say saud malomoni roham di banua tungaun songon na di banua gijang lehum matu hami sedarion hangulua siapari si sama dosa nami song panesa nami di dosa di dongan amar dosa tu hami unak kami tu untuk pangujunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dami jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhan di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Amin.
hamu amanami narosian uria AKBP Menteng Lama. Suang-suang ini di ama uria AKBP Cimanggis. Asal mangulu sa tokin alay tapatu padora matama amang di lantai sada anong ditor. Sa mga rari may tandong amang ate.